Kardom Karbi Anglong, neli non Chokhela Pangtikro arong si do, neli non dak Hanse Sangho. Mane YouTube along anta nanglitum pini search lote theklong, kangnek hanmi paklang theknei abang. Kangnek hanmi kadokave YouTube along ta pusi ekdom viral lo, ekdom si thangklup lo. Alangli men ke Konglong Hanse pu, la Konglong Hanse pule nanglitum kadokave YouTube channel along ta search lo pulo tangte nangtum theklongpo. Lasi alangliphan neli arni ding-o lo kachetongji aphan neli penang an apor pen chesik lo setame neli chetong thekthedet ason lo, si pini ansi alangliphan chetongji pulo. Lasi non alangliphan birta an lo, hem si do pu. Lasi non neli ahem along ansi dolo. Lasi alangliphan chetong nami, je alangli kangnek hanmi heihui kepaklang thekser apot neli YouTube channel along ta masapso nangpacherapdunji aphansi neli hanglo. Si non neli choro parpik lo, neli along camera person nangdun alangli Hanse Sangho Bison Hanse neli jongpo aphan setame choro parpik lo. Si non neli alangli along pate bok thupo, lasi alangliphan camera aduk an nangpon aphansi pachini lo. Alangli henlo, Konglong Hanse lo, alangli kangnek hanmi paklang verver lo, YouTube along tin setame nanglitum theklong tahai po. Pen kachini si ong tahai, nanglitum pen alangliphan chetong-ik tha lapen. Pini neli vlog along PPC alangli pen chikut chikut ponji ma labangso aphuthak nanglitum video abang follow dun-ik tha. Lapen channel nanglitum jongsi subscribe kelang pote subscribe aphansi chudun-ik lo. Lasi alangliphan neli chetong-ik po. Oh, nangli konat pen lone ho, kedo bek abang ke? Kedo ahokpet arong abang ke neli ke hadak Arnam Langpi, Mirja Klam he. Oh. Non abang ke neli dak Chokhela si Chokhela vlog. Along si do. Oh, vlog punai aphan dak si do. Oh. Nangli neliphan nangchetongji asonsi kevang bek. Oh, kalang. Di. Oh, nangli channel do. Oh, acha. YouTube channel do di. YouTube channel do. Oh, lasi langlo neli pini nanglitum along pini kangnek hanmi ba ason kaprek kaprek lapu nangpidun aretji lapu kali setame neli ta arui isi ke laso kangnek hanmi seng ponlo. Lapen penang an Karbi Anglong along monit atum chinilo. Lapen ingnek abang do oh pusi neli ta chemathalo. Acha. Lapen lason kedamtang an abang ke neli sonse se aphrang keklem abang ave neli longle lang. Oi, oi. Setame neli klemdet pen abang ke non dak sar Mukrang Bey. Oh. Bey ke-et pupu. Oh. Alangli abang ke penang an sonse lo, kelonglo. Lasi chehok lo. Oh. Lahai alanglitum klem thek kota. Neli ning kehang do. Neliphan konane program the muchot do le pute neliphan nang invite tame. Neli kedunji aphan ready, neli chesik si do. Oh, tangte labangso nangli kangnek hanmi ke nangli ko-an aningkan pensi neke, mane ko-an aningkan mane nangli arta hedi. Ko-an arta along pensi kepaklang kecheng. Arta mane neli arta dolo, ningkan 30. Oh, laso along. Anbak along pen po. Si neli halaso si klemlo. Ke MP election aroi. Oh. MP election aroi, lasi neli hadak ta kangnek hanmi piponlo. Non election campaign kevang atum keningje tekang ateng ke non election haidetlo le pu tangte nelitum ahin pen KAAC loan atangka lakh isi si piponji. Oh, oh. Pu ta neli jongponlo. Oh. Halaso campaign lo ponsi. Acha. Lapen neli halaso along kesonsi pon do, itum halaso ahut labangso a-news jongsi charjulong ba charjulo le pu tangte, Karbi pen Rengma atum pen isi ron do. Halaso aningkan lo, kachejong idam me. Lasi halaso ahut si NGO pen Chokhela lapen Borpung ali kesemar ponlo. Halaso kaselam ahut homoisa apotsi la tovar kabonai along anta police army dodun nangkokpo. Public atum padikdar den na pusi. Lasi neli hadak seta jongpon. Chokhela lapen Borpung kacheleng ali kapathe ponji aphan otpon bomlo, halabangso ke-otpon bom along pangthek thekthe atum padikdar dundet ma pusi kerahi kechekup atum aphan keton kelang ponji aphan arpu pipon tanglo. Neli kejong damlo. Oh, mane nangli halaso ahut chepaklang dun akangnek hanmi lo. Kangnek hanmi lo. Acha. Ante nangli labangso kangnek hanmi chepaklang dunbom la non ko-an along ko-an ne nangli paklang dunlo ke? Klanglo. Laso kepaklang ke nangli laso ke kecharli ke pini a-training mane nangpi pu lason do ma? Ave, neli training ave. Sitame neli isi kematha kemang dam do. Neli inut imahang thekdunlo long makso pirthe athak. Lapen neli thedunlo ding me pirthe along kachinidun avepin lasi thekdun longle pin pensi kethipo. Ba bang keplang kephi atum ason bang chome junme kecholong ili kechodun longle. Seta ining kedo. Pen ining do apotsi neta inut amonit pu kechepaklang aja keduk atum ke chodun mo ave. Halahai pen anta neli kamatha do. Si plangdunde seta ining kedo-etlo, neta halason te. Pulosi labangso apirthe along kevang neta isi bak akethek do. Ne ako kamonthi damthu do, monit inut bidi ason. Thengpi rong arnam an inut. Ta lason sar atum kaningje do. Apotsi neli ta isi bak a-talent ke dolo, ba doji, lahai kemang dam pensi neli labangso kangnek hanmi klemponlo. Ante non nangli non iphrang kevangji an aphan abang ke nangli mane kopilo kipuji abang ke la nangli ahin pen ke pini ason keklem ponji ning hang do ba lapuson te klem pon asonte chokji ma pu laso kematha do ma? Neli kematha dam do mane isi bak a-drama abang ke keklem ponji neli ning kehang dolang. Laso angbong bang throksi nerkep ba bang kep bak amonit an tame. Kangnek hanmi monit atum kepatheklongji aphan, lapen labangso kangnek hanmi pute aji jelo ke. Kalang. Apotsi neli labangso a-drama amen ta kechijong dam do aji je. Aji je. Lake aji je lok alam lo ingnek nangpo. Nang. Sitame neli along sponsor he neli ribom lang. Neli bang pen ke-en ingtungte. Ala. Methang along pensi do asonte. Bang along pen enlo pute mo hala a-drama ta langno dak pute, bang ta pini aning ke-oi ta dokok tahai. Seta neli methang jongsi dokoklo le pute labang ke kesung avelo. Asonsi neli methang poisa abang chori bom lang. Acha. Puja. Tangte neli la-an pading pon o-elo. Neli along masap-o apor ta thichet, phone ta mane smartphone ta sap-o ke ador kom abang pina apot he di pading o heng lo da. Lasi kejutsi nangphan karju ponji ning hang abang ke, la aphrang aphrang nangli kepaklang apot langme-o lapen ning mek abang ta dopik, pinang an chethang na chethang lo. Laso nangli ning kachingsam dok kangnek ahanmi ilong dak koloso ke along kipidunsi nangli kangnek abang ke-ong nai ma lapen kachethang nai ma laso kangnek ahanmi abang sa-o pu neli channel aphan paklang chomi ma. Oh, neli sodak neli ka rehearsal ave. Rehearsal ave seta konane program pute asap bak rehearsal si dam dam. YouTube channel along phothrok ni dobon. Pen neli lun ta lun-o. Lun ta lun ne kedamtang dak Nilip along KCS la zonal along ta lun lun dun ta neli second long ase. Kangnek ahanmi non nangpidunji abang neli ta chesik avedet pu seta la aphrang a-news apot ethe theni nangliphan parju pipo. Ase neli ta chesik avedet apot ingkung isi hini. La. Lake All India Radio Guwahati, arni kangsam baji 3 ra minute 45 apor choksi puthot Karbi program dangpon thulonang. Karbi program kevang lake medium wave along meter 272 lapen short wave along meter 272. Aphrangsi detpi abirta arjutha, detpi abirta kethanpon abang neli Konglong Hanse, neli kedo Tibin Athoi. Aphrangsi birta kelongpon ateng kedamtang Thangthang achiklo Langlokso havar along ingnar kelok pen kunda ketoi monit atum kelangdun chethor chethor puta birta longpon. Adunthu birta kelongpon ateng Chokihola lapen Borpung kacheleng ali kepathe ponji aphan otponbom, labangso otponbom along pangthek thekthe atum padikdardunde na pusi kerahi kachekup atum aphan keton kelangponji aphan arpu pipon tanglo. Lahenlo. Neli songse cheng. Mesen lo, lasi nangli non ako aphisi nangliphan chihut chiput long. Masabo nangli long isi point alam longpon kelong nangli lun ta practice ponbom pu. Lasi nangli long non guitar heihui ta do pusi masabo nangli kelun tang alun tame. Lasi asabo nangli lun parju ithap pusi choningri lo. Arju nang neli kachesik ven lason kali, kethek ave sitame neli ning abang kehang do. Somi nangphan tengne un-e, chuli kachechak alam. Run me boche vekji aphan, chuli kachechak alam. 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 Nang ta nanglam chang, ne ta nangkechang. Nang ta nanglam chang, ne ta nangkechang. Li bang hini si li, seme kedeng la ili. Lahenlo, neli kesonse cheng alun lo. Si dolang, aphi dolang, seta neli la-an si nangparju picture lo. Nangli ahin pen kopine kepachini ba kechoningri dun tangtung do pulote la asabo pachini chom thap si nangphan. Ningri dun mane nangli la YouTube channel dolo. Lasi neli ta thek-an nangcherap dunji. La. Nangli hong kaprek tame neliphan nangchetong tha. Neli isi hini bak angnek an ni tame neliphan cherap dunpo. Netum ingnek nangji ta, kangnek ta dovai. Ano, abemar nanglai. Abemar ta nanglai. Jo lason neli kematha hedi, mane kangnek along ke ilitum suri akesung pen ta jokplot, lapen e-ok epran mesensi ilitum kangnek the. Pine akesung keduk do pute bang jong he chingnek meme ason nangthan ta ili ingnek tung ke. Pine asinta kedo ahut ason ke. Lasi asinta avepin ahut la kangnek along, lasi kangnek along ke ikopai. Lasi neli hem ta pachalai-o. Nelitum hem isi lo, piso atum pen sitame kachibhong ave-idet. La. Mane neli bang kangnek ahanmi ahisap lo, pachingnek alam bang ningje-o. Neli hem asor penang abostu nangkaningri ni neli ingno si. Mane neli ladak ta thakdetlo. Neli hem asor ke Kakiling. Ka pulo amen ke Akure Kiling. Amatsi ne bang lun pensi kethak do. Ranam rani le mo e pilote doji boka kiling. Amat hem asor ta chingnek soi. Amat ke alang aning ithi bang ke medet. Medet lo ta. Jo lason he. Neli lason klem. Dak vang tha jo la sar atum nangchetong kangji la ho. Kardom ke ha. La nangli hem asor lo. Kalang lo. Oh, si masa o alangliphan neli chetong lo ning sampling lo. Lasi mane mo masa o kangnek ahanmi along alangli kipu pon do lasi laso athak nanglitum ke alangli pen chepachor lok pen, ning kangsam sap o la kepacholai thek pensi ning kangsam asap sap do pu alam si nangliphan nanghang pon lo. Lasi mo alun asap o nangli ning lun-ik chom-ik ma? La alangli men ke Ka pulo, apor bang ke Kiling. Lasi alangli halaso ahut bang ke kaningri lo. Duk kesung alam si ningri lo he. Kalang. Ning no si lason ta avelo te sabura lason ta avelo hem ta tangte lang jo lapuson lo. Amatsi alang men aphan si ne parno det lo. Ne chokchedet tahai lo seta kangnek ahanmi lo. Lasi ne halaso ahut alang aning ithi dolo ta ne pahamdetlo. Ranam rani le mo epi lote doji boka kiling. Pulo yo mang la ta aning thino dak. Oh, la. Kena nangli ta laso ba ning thime det lason lo. Oh, mesenlo lasi, nangtum banghini mane nangtum family hem si aphan ta neli choro tekang parpiklo, neli thangta van mo ve. Si mo next jongsi neli apor mesen pote alangliphan kechetong ta asai karcho hisap pen sitame neli klempon chomi, lasi nanglitum kadokave ta nangkelangdun ning samse chot thai pon alangliphan kechetong pulote. Pini man peng pen chetong nang sitame neli pini apor kadore pen amatsi pen lockdown ta non aphi ong pabat pon ong amatsi. Kalang. Nangliphan kachetong pini pen ta ekdom thim lim pen chetong longledetlo. Lasi cherap thu bom lo ne. Lasi la baido sitame pini nangcheklangdun apot nanglitum family aphan sitame choro kang parpiklo, ilitum aphrang. Ilitum Karbi arat atum lapu-an aning kangsam pen ilitum kecherap along sitame nangpacherapdun pen ilitum a mane isi a lahai video heihui pu sita nong aphrang kepapon thekji aphan abangke nanglitum aphan ta hirjume arnam along hirjume hang tekanglo. Nanglitum kadokave aphan ta choro pajir tekangsi nelam the lapu-ansi tonpon kokpo pulo pen nangliphan si chiput pon angdeng kalamsi tonpon kokpo pusi lo. Lasi neli channel kadokave atum kelang atum ke subscribe tang an atum lapen non ke subscribe kelang atum ta subscribe pen la alangliphan Hanse Sangho aphan aphrang an kepon thekji aphan abang nangtum nangcherap tha pi choningrilo. Neli channel aphan nangcherapdun tha lapen langmesen pulo tangte lapen alanglitum a family aphan ning kangsam ning kedok dok pulo tangte like comment abang nanglitum pachini tha. Lasi la-an choningri pen neli lam kita la-an sing tonkoklo.